Ɛ nir malä kɛ nhiam kä naath tin kɔn ti liŋ kä ruac ni gua̱a̱th ɛmɛ kä thok nɛy ti naath. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kui̱ ko̱r da̱a̱n tuɔɔk rɛy wec kä Greater Upper Nile State, kä Ulaŋ, kä Nasir, kɛn wi̱i̱ tin kɔn tin thieek kä wi̱i̱ ja̱a̱ni. Ɛn ko̱r ɛmɛ jɛn ko̱r ɛ can lat ɛn ɣöö ca lat ɣöö ca ja̱a̱ŋ ca kä joc ɛ ŋuɛ̈ni Nuɛɛrä kiɛ jiec ɛn Bor. Go̱o̱nɛ jɛn ɣöö bä yɛ update kɛ mɛn da̱a̱n cɔɔdɛ la̱a̱t. Duɔ̱ɔ̱pɛ da̱a̱n in juɔc kɛ ja̱a̱ŋ kɛ jɛ, juɔc kɛ kɛ di kiɛ ŋu mi cɔɔdɛ la̱a̱t bä jɛ kulɛ la̱t yɛ kä jɛn lɛr ɛmɛ. Kɛn kɔn ɣöö nhiam rɛy lɛr kɛn ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel nhɔakä jɛ ɛn ɣöö ji̱n derɛ jɛ nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th da̱a̱n pay kɛ wä rɛc. Ban lɛr ɛmɛ ban jɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n in tuɔɔk kɛ jɛ. Ca lat ni nɛnɛ dec ni ja̱a̱ni ala dec ni SSPDF. Tin ci rut yɛn mat kɛɛl kɛ Agwelek Force kä Bishop Force la dec ni tɛɛni kɛnɛ dec ni ja̱a̱n tin te rɛy wec kä Baliet, kä Greater Upper Nile State, mɛni tin kɔn te kä Malakal tin kɔn ca rɔ ma̱a̱t kɛ ɣöö bikɛ Nuääri, bi kɛn kɛ näk kiɛ bi kɛn kɛ joc rɛy wec kä Greater Upper Nile State. Kɛ kui̱ ko̱rɛ ci kɛn ɛ tuɔ̱k ni pan, ɛnɔ, cu mɛ thia̱a̱ŋ, gua̱th ëë bakä kulɛ joc thi̱n kiɛ bakä riaw kä dɔ̱r thi̱n, ŋuɛ̈ni Nuääri. Ca lat ɣöö nɛnɛ ca kɛ joc pa̱ny ɛ ŋuɛ̈ni tin kɔn la ŋuɛ̈ni tin te rɛy wec kä Nasir kɛnɛ Ulaŋ, kä kɛ kɔrɛ, wa cua kɛ wä nyɔk, kɛ mi juɔc kɛ kɛ, ɛ wiee mi ci ben, rɛy wec, kä rɛy wec Lɔɔkä, la Nuääri kɔn te rɛy Lɔɔkä, ci kɛn, ja̱a̱ŋ ci kɛn nyɔk ɛ mi joc kɛn kɛ. Wa cɛ tekɛ ji̱ buɔ̱ni, kä kɔn can tekɛ ji̱ buɔ̱ni, duundɛ ɣöö ri̱w ji̱ buɔ̱ni kɛ nɛy tin kui̱c mi, tin la ja̱a̱ŋ, kɛn nɛy ti ŋuan ti ci duɔth piny, gua̱a̱thdan ci ko̱r mɔ cɛ tuɔɔk thi̱n kɛ ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ SSPDF, Agwelek Force kɛnɛ Bishop Force, kɛn ca kä joc, jucdiɛn mɔ, cɛ tekɛ pek mi di̱i̱t mi ci duɔth piny kɛ ruacdan ca lat kɛ jɛ. Ca lat ɣöö nɛnɛ, ŋotdɛ, kɛn nɛy ti kɔn ti la ja̱a̱ŋni kɔn ya joc kɛɛl kɛ tɛɛt, gua̱thdan ca kä joc thi̱n, wa cikɛ wi̱i̱ni nyɔk mi cɔɔl kɛn kɛ, a lo̱ ko̱r wëë kɛ mi di̱t ɛ bä. Duundɛ ɣöö kɛn ca kä joc cikɛ mɛn cia liŋ ɛn ɣöö ca kä joc ni kä Gɛl Acial, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Wa kɛ nhiam, la Agwelek kɛnɛ Bishop gua̱th ëë cikɛ na ma̱k thi̱n, ɛnɔ kä Nyaŋ, min thiee kɛ Nyan Thɔɔr, ɛnɔ, wa gua̱th mɔ cu kɛn ŋuɛ̈ni Nuääri cu kɛn kɛ yua̱t mac. Ɛn wanɛ cu ko̱r cu röm. Ɛn ko̱r mɔ, ɛ ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ni kɛ tukdɛ. Ɛn gua̱th mɔ cua kumɛ SSPDF la kumɛ Kiir Mayardit cua jɛ juɔc jɔk kɛnɛ militiani kɛ diaal. Cua kɛ joc ɛ ŋuɛ̈ni Ulaŋ. Kɛ kɔrɛ, cu ŋuɛ̈ni tin kɔn in bëë rɛy Lɔɔkä tin ca wiee ca jɛ joc. Tin bëë kɛ kui̱ yiër kɛ kui̱c ɛmi, kä ya kuac. Ɛnɔ cu kɛn dec ni kum cu kɛn kɛ ŋaak thi̱n. Ala dec ni kum kɛnɛ militiani kɛn kɛɛl. Cu kɛn kɛ nyɔk kɛ mi joc kɛn kɛ. Wa ca kɛ joc ni kä Luny Dɛŋ, Luny Dɛŋ Yuël. Ɛnɔ cu ko̱r cu cuɔ̱ŋ gua̱th ɛmɔ, nɔmɔ ɛ mëë thiaŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ci ko̱r ci tuɔɔk kɛ jɛ. Ɛn ruɔ̱n waŋ ni mɛ, cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö cikɛ ŋuɛ̈ni nyɔk mi mɛ kɛn kɛ. Ɛ jɛn kulɛ tekɛ ko̱rdan cia liŋ ɛn ɣöö, ca kä joc. Juuc ca kä joc kɛ, ɛnɔ, wa ca kɔn moc kɛ nɛy ti cop kɛ dhieec ti tekɛ bo̱o̱t, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Ɛnɔ, kui̱c ɛmi, wa ŋuan kɛ lo̱ŋ, kä nɛɛkiɛn kɛ nɛy ti ca joc, tekɛ nɛy ti ci duɔth piny, nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, ti ca joc, jiec in Bor. Jɛn ɛ da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ ɛn ɣöö ci ko̱r ɛmɔ ci ti thi̱n, kä wa ŋot ɛ ko̱r wëë kɛ wä nhiam. Ɛn banɛ lɛ rɔ̱diɛn banɛ jɛ lɛ liŋ kɛ kɔr gua̱th ɛn bëë kɛ tin kɔn ɛ la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ɛn bia tekɛ mal, bye bye.